Fijar si estoy en vivo y ya arranco. No estoy en vivo. A ver, esperen que... Me salta como que no estoy en vivo, pero acá que sí, qué raro. Hasta que no vea que estoy en vivo no arranco a hablar. Ahora sí. Ahora sí. Bueno, hoy les voy a contar de qué trata este capítulo, como dice el dicho. Yo les cuento qué trata sin mostrar imágenes por tema de copyright. Y a ustedes si les gusta, lo ven con imágenes en el canal de YouTube de ellos, porque yo no puedo mostrar nada acá, si no me desmonetizan. Sabiendo eso, comenzamos en la parte 1. Bueno, Pau rompe el celular de su amiga por culpa del reto Es de Chill. Bueno, les cuento. Jime se suma al reto Es de Chill, así que le tira el café encima a su mejor amiga. Pero no se puede enojar porque es de Chill. Encima Jimena le hace esto a Paulina y lo graba todo y lo sube a las redes sociales, lo cual están tipo siendo motivo de burlas, ¿no? O sea, a Paulina andan molestando. O sea, resulta que Jime es amiga de Paulina, le tira el café y hace todo. Sí hace un video y bueno, no se puede enojar porque es de Chile, así es el reto, pero dale. O sea, es tu amiga, ¿entiendes? Estás viendo que están comentando cosas y mantiene el video. Por ese motivo, Pau se enfurece con Jimena, ¿bien? Así que bueno, Jimena va a donde está la madre y justo resulta que la madre le compra un teléfono nuevo a Jime, ¿bien? Y se lo regala, el cual ella lo debe de cuidar mucho ya que a la madre no tiene tanto dinero. O sea, Jimena está en una escuela de rico, pero es becada, ¿entiendes? Entonces, con lo poco que le da, le pudo comprar el teléfono. Así que al otro día, Jime va con el teléfono nuevo y lo que hace Paulina es agarrarle el teléfono y se lo da contra el piso. Entonces está grabando todo y le dice, es de Chile. Así que bueno, resulta que ahora Jimena no se puede enojar, ¿bien? Bueno, el novio de Paulina ve que, bueno, Paulina junto a las amigas le rompió el teléfono a Jime, así que le brinda apoyo. Mientras tanto, en el café del dicho están hablando del reto Es de Chill y bueno, hablan de todo eso, del nuevo reto, lo cual va a ser un problema. Esperen que borro. ¿Quién sabe en qué termina todo esto? Véanse la parte 2, se los cuento en el próximo video. Vamos a ver la parte 2 de este capítulo, como dice el dicho. Yo les cuento qué trata esta parte y a ustedes si les gusta lo ven con imágenes en el canal de YouTube de ellos, porque si yo muestro imagen acá me desmonetizan. Sabiendo eso, comenzamos en la parte 2. Jimena besa al novio de la que era su mejor amiga como venganza. Bueno, les cuento. Jime le pide perdón a la madre ya que Paulina le rompió el ser. La madre le pregunta del motivo. Obviamente Jime le dice la verdad a la madre y la madre le dice que estuvo mal en romperle en hacerle la broma a Paulina, ¿no? Porque Jime le hizo una broma a Paulina y fue la que arrancó todo. Paulina se siente culpable por romperle el teléfono a Jime, así que le pide un teléfono nuevo a la madre y la madre le dice que no, ya que tiene un teléfono último modelo. No le quiere decir a la madre del motivo, ¿no? O sea, Paulina le quiere regalar el teléfono a Jime, pero no le puede decir a la madre que se lo rompió por el simple hecho porque se va a enojar. Así que la abuela de Paulina le termina prestando dinero para que lo pueda comprar. Paulina al otro día va a comprarle un teléfono a su amiga y se lo quiere dar, bien, pero bueno, ya está en proceso de eso. Pero mientras Jimena está en el cole y está siendo molestada por Brenda y Lucía, la amiga de Paulina. Paulina iba de buena manera, pues se sentía mal por el teléfono, a darle uno y lo que hace Jimena es besar al novio de Paulina, todo por el reto Es de Chill, amiga, Es de Chill, y besa al novio. No se puede enojar porque es de Chill, lo cual provoca que Paulina y el novio terminen discutiendo y esto provoca que se terminen dejando. De igual manera, el novio no dejó a Paulina por el reto Es de Chill, sino porque ya tenían muchas indiferencias, ¿bien? Como Jimena le anda molestando a Paulina, lo que hace Paulina es ir al restaurante donde trabaja la madre de Jimena a inventar todo con el jefe donde trabaja, a decir que, claro, la madre de Jimena trabaja de mesera y está meta a hacer un escándalo, tipo en el restaurante para meter en problema a la madre, ¿no? Ya que encima no tiene nada que ver, la madre de Jimena no tiene nada que ver. Pero Paulina va junto a Brenda y Lucía a molestar para que la echen del trabajo. ¿Quieren saber si lo logra o no? Véanse la parte 3, se los cuento en el próximo video. Vamos ahora a la parte 3 de este capítulo de Como dice el dicho. Yo les cuento que trata esta parte y a ustedes si les gusta lo ven con imágenes en el canal de YouTube de ellos, porque yo no puedo mostrar acá, si no me desmonetizan. Sabiendo eso, comenzamos en la parte 3. Paulina humilla a la mamá de su ex amiga por ser mesera. Bueno, en el dicho está el meta hablar del reto Es de Chill, así que justo Tomás tiene el video donde están haciendo el reto Es de Chill y aparece Jimena molestando a Paulina y también hay un video de Paulina tirándole el teléfono a Jime. Así que la abuela de Paulina ya se enteró de todo. Bien, Paulina va a donde trabaja el padre y le pide para vivir con él, pero el padre le dice que no, y no es porque no la quiera, sino porque él en este momento
está viendo en la empresa, ¿entienden? Poco a poco va amueblando su casa, pero no es cómodo para ella. Bien, así que le dice que en este momento no se puede ir. Así que bueno, Jimena va a la casa y ahora la madre se ha enterado de este reto que está haciendo Jimena. Y bueno, le dice a... Porque ¿qué pasó? La madre de Jimena le compró el teléfono nuevo. Pero Jimena fue la que empezó con los retos de chill. Así que Paulina se lo rompió. Y claro, ¿cómo la madre de Jimena le va a dar la razón a Jimena, la hija, si ella comenzó todo a molestar a Paulina? O sea, le da la razón a Paulina y quiere que todo este tema se acabe, ¿bien? Finalmente, la abuela de Paulina se está enterando poco a poco de lo que hace. Ya sabe el video. Así que la abuela de Paulina va al cuarto a decirle del motivo del por qué hace eso. Y bueno, le empieza a hablar del video, del reto de chill, etcétera. Bien, ¿quieren saber en qué termina todo esto? Véanse la parte 4. Se los cuento en el próximo video.